السلام عليكم. دائما في الدرس ديالي نون كومبلكس دونك قلنا غادي نطرقوا الكاتريام بارتي اللي هي ريبريزونطاسيون جيومتريك دان نون كومبلكس. غادي نشوفوا شنو هو لا فيكس دان بوين دي بلان دان بوين ديال البلان شنو هو. دونك بور سولا غادي جي بيزوان دو دو شوز. غنقولوا soit z égale à x plus y un nombre complexe avec bien sûr x appartient à R et y appartient à R et mx y un point du plan P. Donc كيف لاحظتوا ان هاد لي كوردوني خديناهم، هاد لي كوردوني هاد لي نومبر ريال خديناهم هما لي كوردوني ديال هاد لو بوين ان. دونك اش كنقولوا؟ غنقولوا هنا pour هاد z égale à x plus y, on associe le point M xy du plan. Donc في هاد الحالة اش كنقولوا؟ في هاد الحالة كنقولوا M xy et l'image de z. Ou tani inversement غنقولوا pour هاد M xy on associe le nombre complexe اللي هو z égale à x plus y. Donc هاد z هذا et اش كيتسمى et la fixe du point M et la fixe du point M xy. ونشوف هادشي هنا غرافيكمون. عندي هنا ان روبير هنا فيه لاكس او اكس اللي هو كيتسمى لاكس ريال، هنا لاكس او يغريك اللي هو لاكس ايماجينير. سي جو برون ان بوين ام هنا، دونك عندي هنا هاد لو بوين ام دو كوردوني اكس يغريك، دونك عندي هنايا اكس وعندي هنا يغريك. Donc, بالنسبة لهاد لو بوين ام هادي il est connu, je peux le connaître à travers ses coordonnées. ولكن هنا ثاني je peux le connaître à travers son affixe. Donc au lieu باش نديرو اكس يغريك غنديرو زد. دونك كنديرو زد، دونك كنقولو هنا هاد زد هو لافيكس ديال لو بوين ام. غنقولو هنا نوتاسيون اون نوت كنوطيوها بهاد الطريقة هادي ام دو زد. اونكادريها باش تبقى بينا. دونك كنقولو زد هي لافيكس دو بوين ام و لا ام هو ليماج دو نوم كومبلكس زد. الوغ دابا نشوفو هنا كيلكو رومارك. هنا عندي واحد 3 رومارك اللي غنشوفوهم. دونك عندي هنايا الا عندي دو بوين دافيكس زد ا et زد بي où ZA et ZB sont des nombres complexes, alors l'affixe ديال le vecteur AB هو ZB moins ZA. كيف كنديرو؟ بالنسبة لي كوردوني نورمالمون أنا ملي كتكون عندي A هي لي كوردوني ديالها هي XA YA ياك، وعندي مثلا B هي XB YB. دونك كنقولو لو فيكتور AB شنو هما لي كوردوني ديالو؟ هي XB moins XA YB moins YA. إذا هنا أوليو باش نهضرو على هادي دونك كنهضرو على لافيكس ديال لو فيكتور AB اللي هو غنقولو ZB moins ZA. ثاني عندي هنا دو بوين، عندي M d'affixe Z و M prime d'affixe Z prime. Alors l'affixe du point S tel que OS égale à OM plus OM prime, l'affixe ديالو هو Z plus Z prime. دونك لا ميم شوز هنا ثاني بالنسبة لي كوردوني. دونك هنا ملي كنا كنقولو ام دي كوردوني هادشي. دونك ملي كنقولو هنا ام عندي ام مثلا لي كوردوني ديال اكس يغريك، وعندي ام بريم لي كوردوني ديال اكس بريم يغريك بريم. الا عندي انا او اس هي او ام بلس او ام بريم، الوغ في هاد الحالة لي كوردوني ديال اس شنو هما؟ هي x plus x prime و y plus y
بريم. دونك هنا في هذه الحالة غادي نقولو إلا هضرنا على لا فيكس دونك غتولي اس هي زد بلس زد بريم. ثاني هنا عندي إلا عندي ان فيكتور او بي est égal à k fois OM avec k appartient à R, alors la fixe ديال le point P, ZP est égal à k fois ZM. La même chose ثاني هنا ملي كنا كنهضرو على لي كوردوني. دونك ملي كنقولو مثلا عندي هنا عندي P مثلا دو كوردوني XP YP، وعندي لي كوردوني ديال M هي XM YM، وعندي OP مثلا تيغال K فوا OM. إذا في هذه الحالة شكون كنقولو لي كوردوني ديال P يعني هاد XP شنو هي؟ راه هي K فوا XM، و YP هي K فوا YM. إذا لا ميم شوز. دونك عندي هنا سي جو باس لا فيكس دونك نقولو ZP est égal à K fois ZM. D'abord, on va voir quelques propriétés de la représentation géométrique. Par exemple, ABCD est un parallélogramme équivalent à dire que ZB moins ZA est égal à ZC moins ZD. Et là, je fais chi. Je vais عندي كيف كتعرفوا نديرو وقلنا هنايا بالنسبه لهاد لا بروبريتي ABCD est un parallélogramme équivalent à dire que ZB moins ZA est égal à ZC moins ZD. Donc كيف كنعرفوا هنا ان باراليلوغرام اللي هو هذا باغ اكزومبل. دونك هنا نديرو ان باراليلوغرام عندي هنا A B C D. دونك عندي هنايا لو فيكتور AB، هذا لو فيكتور AB هذا شفتو في السنوات اللي دازو est égal à le vecteur DC. دونك عندي هنايا كيف شفنا بالنسبه لا فيكس دو فيكتور AB دونك عندي هو ZB moins ZA. Pour la fixe ديال le vecteur DC هو ZC moins ZD. Donc عندي هنا ZB moins ZA est égal à ZC moins ZD. وغنشوفو تاني soit Z est égal à X plus Y appartient à C, alors عندي هاد لي بوين M ديال Z و M prime moins Z sont symétriques par rapport à O. هادشي علاش غادي نشوفو هنايا في الجرافيك غادي تتبعو معايا. دونك عندي هنا لو بوين ام. لو بوين ام عندي هنا لي دو كوردوني اكس واي. حنا كنعرفو لي كوردوني ديال موان زد شنو هي؟ عندي هنا موان زد شنو هي؟ هي موان اكس موان اي واي. دونك عندي هنا اكس غتكون عندي هنا موان اكس فوالا. عندي هنا اي دونك عندي هنا سي موان اي. دونك بالنسبه لزد صافا يدخل لا moins z, pardon. Donc là c'est donc un prime, le point un prime, moins z. Donc les points, le point m, le point m, le point m et le point m prime sont symétriques par rapport à l'origine. Je vous tenez là, m, la fixe de la z ou m seconde la fixe z bar sont symétriques par rapport à l'axe réel. L'axe réel, ça c'est l'axe réel et ça c'est l'axe des imaginaires. Donc on dit là, كيف شفنا بالنسبة لي conjugué, donc z bar هي x moins y. donc عندي هنا x, donc غتبقى عندي هنا x, عندي هنا moins y هي هذه. donc بالنسبة ل m seconde ça va être là. وندير لك une autre couleur باش تبان لينا. نحيو هادو. قلنا هنايا بالنسبة عندي هنا إكس وعندي هنا موان إيكغيك. دونك هنا سي إم سكوند لا فيكس ديالها سي زد بار. دونك زد بار عندي هنا إم دو زد إي إم سكوند دو زد بار سون سيميتريك بارابور أ لاكس ريال. عندي تاني هنا لا فيكس دو إي ميليو دو أ بي إي زد إي تيغال أ زد A plus ZB sur 2. Donc, كيف كتعرفوا أن بالنسبة للميليو عندي أنا مثلا عندي I ميليو. إلا قلت I ميليو de AB
Donc maintenant, on dit xi égale xa plus xb sur 2. Ou on dit yi est égal à ya plus yb sur 2. Donc je passe directement, à les affixes, donc quand tu l'as dit zi est égal à za plus zb sur 2. Alors, je trouve la suite des propriétés. On dit les points A, B et C alignés équivalent à dire que ZA moins ZB sur ZA moins ZC appartient à R. بالنسبة لهاد ZA و ZA لا فيكس ديال A, ZB لا فيكس ديال B و ZC لا فيكس ديال C. هادي علاش؟ حيت عندي أنا ملي كنقولو AB ملي كنقول AB et C alignés. Un chiffre équivalent à dire que il existe K appartient à R tel que le vecteur BA égale à K fois le vecteur CA. Parce qu'il y a deux vecteurs qui sont collinéaires, A et C alignés. Donc là, si je passe l'écriture complexe, donc là, si je passe l'affixe d'Elhadi, c'est ZA moins ZB est égal à K ZA moins ZC. Comme on dit là, ZA est différent de ZC, les points sont distincts, donc il existe K appartient à R tel que K, on a ZA moins ZB, c'est moi la ZA moins ZC est égal à K. Donc, il est équivalent à dire, s'il existe K appartient à tel que dit, ça veut dire que ZA moins ZB sur ZA moins ZC appartient à R. D'où la propriété. Alors, ça y est, quatrième propriété, OM est égal au module Z, module de Z, avec M d'affixe Z. علاش؟ لحقاش عندي انايا ملي كنهضروا على ملي كنقولوا M d'affixe Z، دونك عندي هنا غنقولوا Z هي X plus Y، لو بوين ديالها هي M X Y. أنا شنو كنعرف؟ كنعرف أن لا ديستونس أو M شنو هي؟ دونك هي racine de X au carré plus Y au carré. شفنا في السنوات اللي دازو. وبيان سور هادي شنو هي لو موديول دو زد كي شفنا لا بارتي ديال لي موديول. دو عندي او ام هي لو موديول دو زد. ثاني الا خدينا ا بي لا ديستونس ا بي هي لو موديول ديال زد بي موان زد ا كي تيغال لو موديول ديال زد ا موان زد بي. تو سامبلومون هادي simplement لحقاش عندي هنا le vecteur AB, le vecteur AB il est d'affixe ديالو شنو هو ZB moins ZA. donc عندي la distance AB هي le module ديال ZB moins ZA. هنا tout simplement هنا إلا كنا غندوزو لي coordonnées. donc هنا غنقولوا لي coordonnées قلنا هنا غنقولوا هنا XB moins XA، وهنا نديرو هنا مثلا YB moins YA. donc هنا si je passe la distance donc نقولوا هنا إلا عقلتو غنديرو هي la racine de XB moins XA le tout au carré plus YB moins YA le tout au carré. donc هذه شنو هي؟ il y a le module du nombre complexe ZB moins ZA. لحقاش إلا حسبتي ZB moins ZA هي XB moins XA plus YB moins YA. donc le module ديالو هو واحد. donc عندي هنايا la distance AB هي هذه. donc هنا si je change donc غيبقى le même module. donc la distance هي le module ديال هذه تيبقى le module ديال
نشوفوا تاني la dernière propriété اللي هي عندي دو droites parallèles باش كنعرفوا maintenant parallèle غير l'écriture complexe. Donc on dit AB parallèle à CD équivalent à dire que ZB moins ZA sur ZC moins ZD appartient à R. علاش كي درنا قبيله donc انا ملي كنقول AB parallèle à CD équivalent à dire que il existe K يعني هاد le vecteur AB et CD sont collinéaires. donc هنا شفتوها في السنوات اللي دازو AB كنكتبو parallèle يعني collinéaire يعني هاد لي فيكتور هادو collinéaire. donc اشنا هي collinéaire ولا نديرو هنا بي ا ونديرو هنايا دي سي سي لا ميم شوز غير باش نطيحو في هادي. donc عندي بي ا مع دي سي سون collinéaires. donc il existe K appartient à R tel que BA est égal à K fois DC, qui vont dire que il existe K appartient à R tel que, là, si je passe l'écriture complexe, on va atteindre ZA moins ZB est égal à K ZC moins ZD. Donc équivalent à dire qu'il existe K appartient à R tel que ZA moins ZB sur ZC moins ZD est égal à K appartient à R. Donc équivalent à dire que ZA moins ZB sur ZC moins ZD appartient à R. Donc هنا كنكونوا كملنا لي بروبريتي ديال هادشي ديال هاد لابارتي هادي. وبهاد الطريقه هادي كنكونوا كملنا la partie de la représentation géométrique d'un nombre complexe. Donc pour finir la partie je vous propose un exercice. Alors dans le repère complexe RO E1 E2, on considère les points suivants: A 3 plus I, B moins 2 plus 3I, C moins 3 plus 1 demi I et D 2 moins 3 demi I. Alors première question, placez dans ce repère les points A, B, C et D. Deuxièmement, calculez le module de ZB moins ZA, le module de ZD moins ZA, la distance BC et la distance DC. Montrez que AB parallèle à DC. Quatrièmement, montrez que ABC est rectangle, c'est-à-dire le triangle ABC est rectangle angle B. Puis déduire la nature du quadrilatère ABCD. Voilà, donc là, ce n'est pas appliqué le la partie et bon courage.